Салам-маршалла ду вай махкахошка массаьрга а, цхьаъ болчаьрга а, аренца болчаьрга а. Тахана вай Украинехь ду. Тахана Ӏуьйранна 5 сахьт даьлча дуьйна иштта новкъа довла вай. Оцу Бахмут направлени, цигахь вай тӀемалой бу, вай кегий нах бу. ТӀаккха тахана Украинехь болуш болу тӀом къаьсттина цигахь чӀагӀбелла, цигахь хӀокху тӀеман тӀаьххьарлечу шина-кхаа беттан чохь долуш долу, доккхах долу тӀеман дакъа, тӀеман дакъой, эскарш, техника, массо а хӀума цига дӀатеттина, гӀазкхаша а теттина, тӀаккха хӀокху Украинан куьйгалхоша, тӀеман куьйгалхоша иштта цигахь болуш, дӀабоьдуш болчу тӀеман чӀогӀа тидам тӀебахийтина, тӀаккха вай тӀемалой, вай цхьаъ-шиъ подразделени хӀокху сехьа ю, нохчий бу кхузахь. Вайца, вай пачхьалкхан эскар юккъехь берш боцуш, хӀокхеран территориальная тероборона олуш ю, ССО олуш ю, оцу структурашкахь болу нохчий бу цигахь. ТӀаккха цигахь долу хьал хӀун ду, мила ду хьожуш цигахь вайга, вай агӀорхьа хӀун дицлур ду, хӀун далур ду хьовсуш, цу агӀор иштта новкъа довла вай тахана. Соьца тахана цига дӀавогӀуш вай министр обороны ву. Дала мукъ лахь, цигахь жима хан йоккхур ю вай тӀемалошца а, тӀаккха цигахь болу эскар куьйгалхошца а цхьаьнакхетар дан лерина ду вай. Цигара долуш долу хьал ма-дарра вайна эларий, бахарий доцуш, вайна довзийта, цигахь долу хьал муха ду хаа, и муха лаьтта хьажа, иштта и Ӏалашо йолуш, и нийят долуш новкъа довла вай, Дала мукъ лахь. ТӀаккха ала лууш дерг хӀун ду, тахана кхуза Украине хьабаьхкина къонахий бу, тахана хӀинца хӀокху шарахь тӀом болабелча хьабаьхкинарш бу, тӀаккха 2014-чу шарахь дуьйна дӀа хьабаьхкина кхузахь тӀом беш, хӀокхеран эскарехь дакъа а лоцуш хьабаьхкина нохчий бу, тӀаккха церан цӀахь болчаьрга а, церан гергарчаьрга а, церан доьзалшка а цхьа хӀума ала лаьа суна. Тахана оцу къонахаша деш дерг, кхузахь дӀахьош болу болх а, иза дерриге а вай къомана, оцу оьрсийн пачхьалкхан куьйгалхоша, цара дӀахӀиттийна долчу оцу вай цӀахь долчу жӀаьлеша, вай къомана тӀе эхь доуьйтуш, вай къоман сий дойуш, вай къам сийсаздан, тӀаьххьарлерчу заманахь уггар ца хиллачу кепара вай къам сийсаздан дӀаболийна болх бара. Дуьххьара дӀа хӀара вай къонахий кхузахь хилар бахьана долуш, тахана вай къонахий кхузахь леташ хилар бахьана долуш, вай оцу вай къомана тӀедеана долу сийсазалла юй, тӀе а итт цара кечйина йолу и сийсазалла юхатоьхна къонахаша. Суна вай массара а тахана, хӀокху Украинехь болчара, цӀахь болчара, тӀаккха кху аренца болчара, массара а хӀораммо а шаьш деш долчу ламаза тӀехь, доӀа тӀехь хӀара къонахий бехар, хӀокхеран сий дар, хӀокхарна оьшуш долчу хьашташна а, вайша далуш долчу агӀорхьа накъосталла дар, и ду вай ала а тахана. ХӀунда аьлча тахана хьаъа хӀуъу бахахь, хьанна а хӀуъу моттахь а, билггал бакъдолуш, кхузахь тахана доккха хӀума ду шуна къаьсташ дерг. ХӀунда аьлча хӀара вай къоман, вай Кавказ къаьмнийн маршонан некъ хилла ца Ӏаш, хӀара дерриге а дуьнен тӀехь тахана оцу Россин пачхьалкхо даржийна талораш, цара деш долу зуламаш, цаьргара а, дуьненна а, адаманна а, массарна а болуш болу кхерам а, и юхатоха а, и дӀабаккха а дӀахьош къийсам бу, дӀахьош дӀабоьдуш тӀом бу кхузахь берг. ХӀара цхьана украинхой, украинцаш бе, церан халкъийн гӀуллакх хилла Ӏаш дац хӀара. Цундела Дала тӀаьхье беркате йойла юха а, кхин цкъа а вай кхузахь болуш болчу вай къонахашна, АллахӀ реза хуьйла а боху вай, веза хин волчу АллахӀ Дала хӀорш Ӏалашбойла а боху вай, веза хин волчу АллахӀ Дала кхузахь тахана хӀоьттина долчу хьолах бахьанех а, и Россия, оьрсийн пачхьалкх йоьхна дӀа а яьлла, вешан мохк паргӀат а баьлла, вай лелош долчу бахьанехь, и Нохчийчоь маьрша яккха, цу чохь бусалба нахана, нохчийн къомана муьтӀахь долуш Ӏедал дӀахӀотта, бусалба дин чӀагӀдан, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дисина суннат дендан, даржадан, ийманехь, исламехь вешан тӀаьхье кхио Дала аьтту бойла вай цу тӀехь, везан Дела. Вай тешна ду, кхузахь вай тахана лелош долчу бахьанехь вай къомана, оцу Кавказ къаьмнашна паргӀато ер ю аьлла тешна а ду вай, и къаьмнаш маьрша девр ду аьлла тешна а ду вай, тӀаккха тахана кхузахь вай вовшах тухуш болу ницкъаш, тахана нохчийн эскархой хилла ца Ӏаш, кхузахь Кавказ къаьмнашна юккъехь хьа а баьхкина, кхузахь къахьоьгуш болу нахаца вай цхьаьна детта даларш а хуьлу, цаьрца дагадийларш а хуьлу, тӀаккха кхин тӀаьхьа тӀейогӀучу заманна вай цхьаьний дан дезаш дерг, и Кавказ маьрша яккхар хьокъехь вай хьега дезаш долу къа, вай лело дезаш дерг, оцунна тӀехь вай чӀогӀа терго еш а ду, само еш а ду, и Кавказ цхьа Нохчийчоь паргӀат яларх Кавказ маьрша ер йоцийла хаьа вайна, и Кавказ маьрша яллалц а вай Нохчийчоь маьрша йозуш, маьрша пачхьалкх хилла дӀагӀур йоцийла хаьа вайна, хӀокху замано хиллачо, леллачо вайна гайтина а ду и. ХӀинццалц а оьрсийн пачхьалкхан куьйгалхоша, церан политикаша дуьйцуш дерг, билгалдоккхуш дерг хӀун дара, нохчий шайн пачхьалкх кхоьллина Ӏен гӀерташ бац, от моря до моря халифат кхолла гӀерташ бу бохуш а, дерриге а дуьненна вайх цхьа бӀо а тарийна, вайгара болуш болу кхерам дерриге а къаьмнашна бу бохуш а, цу тӀе массеран а ойла тӀе а яхийтина, Россино дӀаяьхьна йолу пропагандано, вай вешан хууш ца хууш а, и церан пропаганда чекхъялийта, иза адамашна тӀелацита, вайгара дийлина долчу гӀалаташа таханлерчу дийне хьадалийнера хӀара гӀуллакх, амма тахана вай майра дӀаала йиш ю, Дала мукъалахь вай Ӏалашо Нохчийчоь маьрша яьккхина ца Ӏаш, Кавказ маьрша ялар ду, оцу Кавказ маьрша яла гӀерташ долчу къаьмнашна вайгара хуьлуш долчу агӀорхьа накъосталла дар ду. Вайга и къаьмнаш маьрша дахалур дац, оцу къаьмнашна шаьш шайн церан и лаам бацахь. ХӀинццалц церан и лаам ца хилар бахьана хӀун дара? Россия пачхьалкх хилар, оьрсийн пачхьалкхо дӀахьош йолу политика, пропаганда, и колониальный политика елахь а, амма цара кхиийна йолчу элиташна, цара кхиийна болчу манкурташна церан Ӏалашо, церан политика чекхъяккха тарлуш дара царна, хӀинццалц тарделла царна. Амма тахана кхоллалуш долу хьал и Россия пачхьалкх хир яц, иншааллахӀ, и тахана йолчу кепахь хир яц иза, тахана шаьш дӀахьош йолчу политикица хир яц, цундела тахана оцу Кавказ дехаш долчу Россия империях доьзна хилла долчу къаьмнийн тахана Дала царна хьалуш цхьа мукъ бу цаьрга хьакховдийнарг, паргӀат довла а, маьрша довла а. И хӀума цара чекхдаккха церан лаам хир бу аьлла а хета вайна, и чекхдаккха цаьргахь доьналла хир ду аьлла а хета вайна. ТӀаьххьара хӀинца тахана вайн аса керлачарах хаам берг хӀун ду, вайн зеделлиг хӀун ду, вайн гиниг хӀун ду, ГӀалгӀай махкахь гӀалгӀаша тахана вовшах тоьхна йолу йозуш йоцу маьрша пачхьалкх кхолла тӀелаьцна йолу деклараци, и деклараци вовшах тоьхна йолу цара кхоьллина йолу пачхьалкх комитет, оцо дукха хӀумаш гойтуш ду вай, дукха хӀуманна тӀехь тахана иза кхечу къаьмнашна масал хир ду аьлла, цунах тешна а ду вай, тӀаккха ваьшкахьара хуьлуш долчу хӀуманна тӀехь, лелаш долчу хӀуманна тӀехь Дала мукъалахь вай царна накъосталла дийр ду, вай царна накъосталла дан таро ю, иншааллахӀ, хӀокху политика хьолехь, тӀаккха вешан тойуш долчуьнца, вайна зеделлачуьнца вай царна накъостий хир ду, вежарий хир ду, уьш оцу маршонан новкъахь мел лаьтта, вай цаьрца цхьаьний, оцу маршонан новкъа бовла цара лаам мел бу, вай цаьрца цхьаьний Дала мукъалахь къахьоьгур ду. ТӀаккха веза хинна волчу АллахӀ Дала тахана вай лелош дерг шен дуьхьа а дойла, бусалба нахана, нохчийн къомана пайдехь а дойла, вай кхидӀа а Дала мукъалахь вай цига дӀакхаьчча, цигахь долуш долчу хьолах лаьцна и довза а довзуьйтуш дистхир ду вай. Дала тӀаьхье беркате йойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.